Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. RECK. Bála óibo, English Rohingya solibo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 11 tarík, 2 mac, 2021, bicíbbar, onorálla noya sobok loi házir ói giyé añí Mastor Abul Hosen. Te onorá hár ekzon de asé aram asó buli acá gorómor. Toi lesson number 31, sobok lombor 31. Sisson five word. Si loiyóre fañssán hotá. Eçé lekár mazé English cán fisóttu lekí diya, te onorá lekíbar cómot uottú lekíba diri. Saiyum 1 lombor mazé car. Te onoráre de asé buzái diya no zadde, eçé de asé añára picture tuli diyé. Ei hísafe buzái diya no zadde. Car, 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 car mani gura gari. Toi yíanoré ka afor abara ra loi lekíba, yían de asé golti óiye, yíanoré onorá lekíbar cómot gura, ga afor gu, ra afor ra, gura, gari yían hoi lekíba diri. Cat, CAT, cat. Cat mani bilai. Añárar góror mazé bilai faliye, bilai ri. Carrot, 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 carrot mani gajor, gajor. Ibáre lal mula hoó de ibáre. Añárar Rohingya mani lal mula hoó, ibáre gajor hoó, buijjó né? Toi nasta sasta mani sanni tanni gorí há de ibáre. Coconut, coconut, COCO, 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 NUT, nut, coconut mani naijjol, zibá añára fiçá diya banai hái, ibáre naijjol buli hoó. Cow, COW, cow. Cow mani Rohingya hotár mazé gai goru. Gai goru hoó de añára zibá dud tud duiyóre hái, góror mazé fali dud, dudolla buli. Ibáre gai goru hoó English or mazé cow hoó de eriya. 1 lombor car, cat, carrot, coconut, cow. Incállah onorá hár ekzone de asé 31 lombor sobokore tuli diya buli acá gorómor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.